My people, my people, my country people, happy Christmas. Happy Christmas. All men nation. Happy Christmas. I celebrate with everybody. See the way our beautiful Queen May take celebrated her Christmas. Wonderful and beautifully well. She celebrated. She's a woman of grace. My people, it's good to be good. Our beautiful Queen May celebrate her Christmas very well. And e just started because una go see more party today. But the Edochies wish to see her. The Edochies wish he should dey with them. My people, no be small thing o. It is a very big matter. Dem say who no go no know. Na only the person wey go na him know. Jude Ekwensu don go, you don see am. They no want you. They don't even know why you are there. Nobody invited you. In fact, they disgraced you yesterday. Ha! My people, Judy Austin was disgraced. They pursue her. You pass window, enter house. And it's not good for somebody to pass window, enter house. But exactly what you did. You pass window, enter house. And today you are regretting it. Come. If you be lady out there, the family of this man did not want you. The family of this man, they don't want you. Think again. The way Judy Ekwensu to lie to the family, there's no need to lie. Be yourself. Be who you are. There's no need to lie. There's no need of you spoiling May. Because one day the truth will come out. And the truth did come out. It come out. So today, who laugh last? For those of una wey drag our beautiful Queen May, how e be now? All of una eye don open. Una don see am. Say life is not like that. Una don use una eye see am. Say things no dey work that way. My people, you won't believe it. Before we go enter inside this matter, I greet and salute all of you according to your time and location. You are all welcome back. to Ada Universe TV. Happy Christmas once again. All Queen Nation, happy Christmas. Thank you guys. We appreciate you all. If you never subscribe, please subscribe. If you don't subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go there among the very first people you go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like our video, guys. There's love in sharing. My people, Mommy Josephine, wey give Jude Ekwensu woto woto yesterday and pursue am. The same Mommy Josephine is inviting May to the village. They are inviting May to come. They are telling May to come. They come dey miss am because they know how they dey do am together before. They know how e be. They know how e be. They know how e dey go. See, they say you don't know what you have until you lose it. Yul Edochie is going to regret. And the family is regretting it now. I'm telling you. The way Amanda dey drag and treated her was wrong. And they regret am big time. Big time regression. May did not go, the children did not go. They were expecting them so bad. They wanted to come as before. But they not go. Ah, my people. The things wey happen so, eh? We no pray make it happen to anybody. Wetin happen? The way Judy Austin take enter this family and scatter and destroy this beautiful family, girls. Some women una dey try. Some women una get mind. You enter this beautiful family, you destroy. For those family now for Edochies, wey e draw May, drag May. Today, how e dey be now for una? Una sef dey regret am. Why did you guys do this to May? Una dey drag am like I better pass my neighbor generator. Nothing wey una no tell am. Nothing wey una no do. The woman come dey look. She come dey laugh. She come dey ask herself, say, "Wetin be this one? Why are we here? What have I done to deserve this?" My country people, it's not a small matter. It is a big one. They say who no go, no know. Only the person wey go, na him know. Person wey no go, na him tell who no go how e be. Una see life. They are begging May now to come home with the children. Why is Judy, Yo run yesterday, carry Judy Ekwensu dey go with the children? They said, "No, we don't want you. This one, eh, eh. No be you we want, we want May. Celebrate with May, love her, because she has a good soul." Congratulations once again for everything wey God don do for us and wey God don do for May. Happy Christmas again, New Year in advance. Our head go see this New Year. We'll celebrate this New Year together. May, you are a strong woman. And you keep on being a strong woman. Nothing will remove that. Nothing. My people, see May now, see the way she dey celebrate her Christmas in her own way. Her own little way. No shout, no quarrel. In the mother-in-law, the father-in-law, the brothers and the sisters, all of them dey call her. Both the people wey drag am, they all miss her. She dey package things for Christmas. She dey do everything. She dey bring the family together. That is amazing. She dey bring family together. Yes, she did. My people, May no go. Christmas no get head for them. May no go. But we leave everything for God. Thank you and God bless.